Mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria i ja pe kam ringan. Genduari jumpa ka kita i bas pembahasan bahan PA Morianta 20 seh 26 Juli 2025. Ula lupa subscribe, like, ras komen i bas YouTube-ta enda. Genduari mari sioge lebe Lukas 5 ayat 27 seh 32, tapi sope si e aku Pendeta Novika Pinem ras naras Pendeta Sinar Haganta Barus. Oke, mari sioge bahanta. Lukas 5 ayat 27 seh 32. Kuogeken jenda nari bagenda katana. Idilo Jesus Lewi, enda tema belinna. Kenca si e lawes Jesus nadingken kuta ndai. Jenari idahna sekalak pengalo cuke gelarna Lewi, kundul i bas kantorna. Nina Jesus man bana, "Ikutken Aku." Tedis Lewi, itadingkenna kerina, jenari ikutkenna Jesus. Kenca bage ibahan Lewi i bas rumahna kerja man-man si mbelin guna Jesus. Nterem pe pengalo cuke bage pe kalak si deban ikut man ras kalak enda ndai je. Perbahan si e piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama jungut-jungut man ajar-ajar Jesus, nina, "Engkai maka kam man dingen minem ras kalak pengalo cuke, kalak perdosa?" Megi penungkunen e erjabap Jesus, "Kalak si sehat labo iperlukenna dokter, tapi kalak si sakit nge. Aku reh labo guna ndilo kalak si bujur akapna bana, tapi guna ndilo kalak perdosa gelah ia jera." Ya, seh jenda nih, uga kira-kira pengedahndu kerna si e? Ya, enda kam sada lebe, tentu harus ipahami, maka makan bersama bas kalak Jahudi enda la sekedar bagi kita ngalo-ngalo temu e. Tapi makan bersama e bagian dari ritual keagamaan. Artinya, kalak enda da kam kalak Jahudi, tiap Jumat ope pepagina Sabat, ia ku gereja, ku sinagog, ngalo-ngalo kerehen Sabat. Ngalo-ngalona kerehen Sabat. Je, dung biasana kap artina kereben, jam 6. Jam 6 me alo-alona Sabat e. Jadi ia bas kebaktin da kam dung kari kebaktin, dung khotbah, dung rende-rende kerina. Nimai jam 6, enggo kari teng jam 6, balik kanan ia kerina ngala ku pintun masuk. E maka ibuka me pintun. Jadi sanga kebaktin tutup pintun. Ibuka pintun, ndai simbol maka Sabat e enggo reh. Oke, enggo reh. Jadi je rende ia ngalo-ngalosa. Malem atena sak pagi enggo wari libur, sok kena empetna kal erdahin. Kalak Jahudi da kam empetna kal erdahin. E maka segala penemuan kalak kena kerendatsa. Bas wari libur ni sangat, sangat nikmatina, e maka meriah kal ukurna ngalo-ngalo Sabat. Sanga si ndai mulih kari bas sinagog nari makan malam ia kerina. Piga-piga keluarga pulung, jadi labo ia ras keluarga ngenca, piga-piga keluarga pulung bas sada rumah, ijamu. Jadi makan enda man kalak Jahudi e tidak sekedar makan, tapi menyatakan bahwa engkau adalah keluargaku. Jadi, ya kan memang agama Jahudi da kam agama keluarga. Ia me sada bangsa, sada bapa iakapna kerina begin. Sada keluarga. Jadi, adi nggit Jesus man ras sekalak pemungut cukai, alu apa, alu sadar katakenna man kalak, maka kami sada keluarga nina bage ka, situhuna maka enggo kacau e. Sabna kalak pemungut cukai me kam tehndu. Pemungut cukai bas tradisi kalak Jahudi ia ianggap pengkhianat nandangi negarana sendiri. Sabna pemungut cukai enda kam kaki tangan penjajah enda. Sanga si ndai kalak Jahudi enda ijajah Roma. Iban Roma, angkat Roma piga-piga kalak Jahudi jadi pegawaina, khusus ngutip pajak, gelah banci terpepulung pajak ku Roma. Janah iberekenna kebebasan situhuna man pemungut cukai, asa kai atena erbahan pajak. Ia pakai sistem setoren. Pokokna setoren berena, sisana bana. Bage kam bagena ate-atena nge. Biasana pemungut cukai da kam bas pintun gerbang ia. Ininna kai ndai belanjandu. Enda sekian cukaina, ate-atena erbanca, bage. Pokokna menguntungken kari bana. Setorenna secara tetap enggo berekenna man gubernur. Bage, gubernurna kalak Roma, bage. Maka icekakna nge sesamana sendiri. Padahal ninta ndai agama Jahudi agama keluarga. Adi gelarna agama keluarga, tapi si cekak keluarganta, me lebih agak bagenda cigana. Ras si e ka Jesus man. Je ka kena masalahna bahanta enda. Jadi adina dakam sehat i bas perbahanen nina temanta, adina i bas tafsiren, enda keramahtamahen banna temana, ntah pe hospitality. Adi hospitality, keramahtamahen, arah je ka nge asal kata rumah sakit, hospital. Berarti keramahtamahen enda memberi faktor apa, Kesehatan. Menyehatkan. Jadi adi jumpa kita sekalak-kalak si ramah sada wari e, misalna, samping rumah te ramah, si angkot pe, "Berangkat kerja, Bu," nina ka supir ne banta. Megiken, "Iya, Pak. Segar sekali pagi ini ya, Bu," nina umpamana. Jadi kalak si bas angkot ndai pikirna, kerina bage, ma sehat kita. Bage. Jadi seh ka pe kita bas ingan terdahin, mis ka alo-alo satpam ka. "Oh, cepat sekali masuk pagi-pagi ini ya, Bu," nina. "Serasi sekali roknya dengan bajunya, di bawah merah, di atas biru," nina umpamana. Jadi teman-teman ta sada dahin pe kerina menyapa kita, "Selamat ulang tahun," nina, bagi kai deba. Padahal semangat, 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 padahal gitu kita ya kan? Langa ulang tahun, nanti selamat ulang tahun, nina. Pimpinen ta pe bage. Andai kata ramah, kerina. Sada wari kerina hospitality, keramahtamahen, la kam sehat, benar. Balikken min, balikken. Oh, supir angkot pe, "Cepat," nina ka. "Legat, legat, legat, legat," nina, kita pe hakta 2 jengkal, mungkin malah banci lompat. Lengga kita kundul pe enggo gasna, masih isakken ka nge ia. Bage. Cemere ongkos benter. Oh, masih benter ka ongkos teka koyone, bage umpamana. Satpam pe alo-alona kita seram banna, bage. Teman te pikir la sada pe ita perkuanina. Mis kita sakit. Jadi mehuli kita, "Cepat kali datangnya. Semangat bekerja ya." Woi, bas pusuh, pasti ada maunya. Uwe, jadi adina reh ka pimpinen ta pe, nergang, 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 segedang-gedang wari, sakit nge kita. Jadi enda, bahanta enda igelari hospitality, keramahtamahan. Jesus etehna nge perbahanen Lewi la pas. Tapi apakah dengan memusuhinya dapat menyelamatkannya? Ma bage nge Jesus enda. Ia me jiwana atena tangkapna. Labo, yo, ya, adina jahat ras-ras kita ngimbangisa. Ola sada pe kita pulung ku rumahna, kalak jahat nge, bage. Lalu pe halo-halo, salami pe lang, perkuani pe lang, ma enggo. Adi bage siban, labo sia. Gelah kutehna salahna dengan kari. Weh, jadi umpamana bage PA Moria manggikin. Adi lit temanta si, ya, enggo nerap-nerapken bana, semakin menjauh ia. Mustina me dengan keramahtamahan si dekati. Sisapa, weh, pelan-pelan sisapa, dungna ia merasa nyaman, "Enda rumahku ka enda," tena. Dengan sendirina kalak si rusur ibereken tindakan keramahtamahan bana, hospitality, malem ia. Bage nge situhuna, dungna me siidah maka Lewi enda pengikut Kristus jadina. Tadingkenna kerdungna dahin e, bali ka nge ras si Sakeus mungkin. Sakeus pe bage ka nge ban Tuhan Yesus, ku rumahna ka nge ia. Bage, jadi em ia kuakap kari, maka sehat i bas perbahanen ini. Dekam si usihlah Jesus bas si. Jesus sendiri man kalak si tuhu-tuhu enggo terbukti jahat pe tetap nge banna pendekatan kekeluargaan. "Aku keluargandu," nina bage. Dekatina, nggit ia man sada meja. Dengan target Tuhan Jesus, gelah anakku e selamat atena. Masak kandu kita bas GBKP kerina bage. Ulin pe ia ngadi ninta bage. Ulin ia la nireh-reh pe enggo malem teta la nireh-reh ninta bage. Cocok nge la ia reh pe, masehat kita ninta bage. Aku apa pas. Ce, sendah enda ikaitken ka ras LBGTQI. LGBT. Ue, QIA 2S plus. Melala. Enam pergumulenta gundari sebagai gereja. Enggo semakin apa lo? Enggo semakin terang-terangan kan? Tapi apakah kita memusuhi mereka? Mai gundari. Ue. Apakah kita memusuhi mereka atau kita mengisolir mereka, si ban jarak ras ia? Alu erban jarak kita ras ia, e nge kari erbanca maka enggo ia malem, melang. E nge penyelesaian masalah, melang. Kenyataan bahwa di sekitar kita ada LGBT ras seterusna ndai, e me fakta. Ue. Enggo terang-terangan genduari ngatakenca memang ia lit. Lit, oh ia lit. Banci ia anggota keluarganta pe, anakta, bage lit ia, bage. Ras secara psikologi enggo lit gundari irilis, maka labo penyakit psikologi. Labo ikataken ia penyakitan. Jadi lanai bo lit gunana pepalemsa, selalu ia sakit. Bagi dilaki konita gia di, bagi diberu ia. La banci pepalem. Ia harus iterima, bage, iterima kini keberadaanna. Bage. Enda me beban gereja gundari, bage kin. Bage katandu ndai, adi ijauhi ia, apakah itu menyembuhkan? Bagi Yesus ka me kin, erkiteken hospitality-na, ia jadi sehat. Oh. Jadi, enda memang enggo lit, LGBTQI enda ndai kerina enggo lit. Adi guna lengkapna lit nge ndai bas bahan bimbingenta, kerna kai saja LGBT ras si deban enda ndai. Janah enda ipindoken man banta GBKP, hospitality ndai, kita rangkul orangnya, perilakunya kita melayani dia. Bagaimana gereja tetap melayani orang-orang yang demikian, oke. Ue. Me ia berhak ka nge ndai ia jumpa ras Jesus. Ue, berhak. Berhak ka nge ia ndatken kemalemen ate arah pemberitaan firman ras si deban. Jadi labo kuakap lit hakta guna ngatakenca kam pengalo cuke, la kam labo keluarga kami. Lang, ia tetap keluarganta, ma bage nge enda. Iya. Ia tetap keluarganta, kai gelarna, labo nge enda siterima perilakuna, tapi tetap nge enda kita nuduhken keleng ate, sebab keleng ate kerna kemanusiaan. Secara ia manusia, sikelengi, sialoken. Jesus pe nggit ia man i rumah Lewi, labo atena ngatakenca maka isetujuina praktek mungut cukai si bahan Lewi memang. Tapi Lewi sebagai manusia, ianggap Jesus sesamana, oke, maka dahina. Oke. Iya. Kuakap pe enggo me enda bages kari si bahas me kin. Aku menarik kuakap studi kasusna enda si bahan panditanta. Tak ogeken. Kenca enggo tamat SMA, mindo enda gelar, si kitik-kitik nari rajin ia ku gereja. Pernah jadi guru KKR ras pengurus Permata. Mutusken guna ngelanjutken pendidikenna ku kampus teologia guna banci jadi pandita bagi si nisurakenna sedekah enda. Tambah riahna ukurna erkiteken i kampus e jumpa ia ras Dewi. Sekalak si nguda-nguda. Temanna sada angkaten ras nggit jadi teman-temanna. La gejap enggo 3 tahun kalak enda erteman-teman, janah enggo nyaman. E maka enggo lit rencana kune tamat banci erjabu. Selain ras Dewi, mindo akrab kal ras Cuan. Temanna sada kamar asrama nari seh ku kos-kosen. Sada paksa, mindo dat musibah, jongkang erkereta. Janah si paling perhatin, e me Cuan, asangken Dewi. Tangtangna wajar akap Dewi kai si ibahan Cuan enda erkiteken kalak enda sahabat ketat, sahabat karib, bagelah. Tapi bas sada paksa, sangana mindo tunduh, janah akap Cuan ise pe la lit i je, iidah Dewi maka iema Cuan tan mindo janah nina erbelas. Walaupun kelihatannya tidak mungkin, semoga semesta kelak menyatukan kita. Ngena kepe ate Cuan sedekah enda man mindo, aminna duana ia dilaki. Adi kam Dewi, uga dage nindu? Adi kam orang tua Cuan, tindakan kai si bakal ilakokenndu? Aku mbiarna selaku orang tua, mis nge enda siakap ia kesetanen e. Mis nge enda sitotoken gelah ipelawes nge enda setanna. Enda hal si seh kal rumitna, oke. Sebabna memang kita enggo siterima maka bas gereja enda pe dilaki diberu. Kinatana, i bas pengalaman geluh tep-tep wari, lit kalak si orientasi seksualna di luar si e. Artina dilaki ia, tapi ngena atena sejenis. Oke. Bagi si cuan enda ndai. Tentu adina Dewi, pastilah la ia, kadi mage la ia rela ma mage. Oh, iya. Pastilah ia merawa. Mage, soalna e la wajar. Janah cuan enda ngelakoken asup kalak la sadar ma bage kine me. Tindakan si tanpa izin, jange banci mai kalak tanpa izin. Gia tanna gia emana, mage kin. Pokokna ma berarti ada kam kekelengenna man mindo enda labo kekelengen sepasang sahabat, tapi enggo melampaui si e. Jadi kini ukurna mage kin. Janah adi sebagai orang tua, enda memang adi lit anakta bage, bagi dumpang perkas nge memang kita. Oh, iya. Tapi mau tak mau harus diakui bahwa bage anakta. Maka ia harus nge ula irawai, ula iimbangi. Jadi imbangi darami nangkal komunitasna si bage. Semakin jauh ya arah kita nari nih. Tapi musti nge sibereken pengertian bahwa nina Paulus pe, ada memang orang-orang yang ditakdirkan untuk tidak menikah nina. Paulus pe kataken nge mungkin. Tapi ia menghabiskan hidupnya untuk Tuhan. Oke, jadi adi si oge pustaka la ka ikehendaki Dibata hubungan sejenis sama mage. Tapi tentu adina lit kalak si bage orientasina, ya harus igejapna e salibna lah. Ue. E salib si reh man bana. Jadi ia harus menjadikan Kristus sebagai kekasihna. Habiskenna hidupna untuk melayani Tuhan. Ras iputuskenna ia single lalap me layar jabu. Ue, asangken kari bagenda dekam perlu ka nge si bahas. Asangken si paksa ia erjabu, padahal labo atena ngena diberu, dungna erjabu ia. Ue. Erjabu ia ras sekalak diberu gelah enggo puas kerna keluarga. Tapi kinatana lit kang teman-temanna si deban dilaki. Bage me seri ras si jerumusken keluargana ku bas ambang kekacauan. Si mekuah ate me si diberu ndai. Si diberu, oke. Jadi ia gelarna nge ia enggo erjabu ras sekalak dilaki, secara hukum ia erjabu, tapi dilaki ndai lit denga nge atena ngena dilaki si deban. Oke, me tentu e sada lebe rumah tangga pe pasti lanai beres. Anakna pe pagi lit kang, tapi anakna pe pagi enggo kam mekuah ate. Ue. Bage. Maka penjelasan Paulus nge si tepatna. Maka kalak si bage mungkin ia nge si nimaksudken Paulus e ditakdirkan untuk tidak menikah e. Ue. Jadi harus manfaatkenna lah keberadaanna guna melayani Tuhan. Oke. Baik kami kuak ngenca si banci si lakoken orang tua, adi kita orang tua adalah bikin. Ue, adi kita orang tua na tetaplah bagi Tuhan Yesus ndai mekin. Cuman ula si imbangi ia, ula si paksa ka ia berubah, ia la banci berubah. Jadi labo tuhu e bahwa kalak si bage banci pepalem. Ue, banci kari topeng ngenca, gelah idah enggo berubah, padahal setuhuna lang. Jadi enda ipindoken gelah tetap nge enda kita keluarga, ngalo-ngalo keberadaan anakta, ntah keluarganta, intina bagi Tuhan Yesus. La ia menghakimi, la ia menyudutken, tapi tetap membuka tangan, "Aku keluargandu." Jadi gelah alu bage, tetap nge enda pulang ke rumah adalah jawaban, janah mereken kegeluhenna man Tuhan, aminna gia salibna ndai, si erbahanca la ia banci bagi si nterem, la ia banci si dilaki ngena atena si diberu ras si debanna. Adi memang e keberadaanna, mari kita tetap orang tua jadi hospital, jadi tempat anak-anakta menjadi merasa sehat dan nyaman. Enda kap si banci si pesari, Ya. Maka terjeng jenda nge enda si banci peseh kami man banta kerina, perembera enda banci nampati, i bas kita ersikap mabai bahan PA Morianta. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom.